Este miércoles 9 de julio, en Mérida, se esperan cielos mayormente nublados, con posibilidad de tormentas por la tarde. Según Meteoret, las temperaturas oscilarán entre los 24 y 36 grados, alcanzando su punto más alto alrededor del mediodía. A partir de las 2 de la tarde se pronostican tormentas con una probabilidad de lluvia del 70% y ráfagas de viento que podrían alcanzar hasta los 42 km por hora, provenientes del norte. La lluvia podría intensificarse hacia las 5 de la tarde. Durante la noche, el clima volverá a estabilizarse, con cielo despejado y temperaturas entre los 24 y 25 grados. Valladolid, Tizimín, Canacín e Izamal esperan máximas de hasta 37 grados, también con condiciones de lluvia vespertina.